China long puthot phere meme virus ke klangpon Karbi kuru searching room maya tumpen social media chetayalong risk in Facebook ke toga puthak pherang ke tumaphan ke phapong Anglong kiri dingso LP school along Assam government pen ke pathik pon gunotsap ke jengsi angdeng misen pen ke paman pon COVID-19 pen puthot ka phere miminai a virus amen hmpv virus China along rialong lak amunit apran ke damna Lason si non malom social media hong jai long berta ke long duna tengki COVID-19 a virus aphan non ke klangpon a virus si ka phere meme angthe klangpon virus amen laki hmpv pusi pachini pon son si China long rialong hmpv virus akiso aphai ke bat par pigajok si ka chilanga sai hemalong kiso armu ke ong par pigajok kiso ka chilanga sai hemalong tami ke do athai ka be pen chenglo kiso ka chilang ji aphanta ka siksak ji asonsi social media hong jai long pen berta long don hmpv a virus akiso laki singjam o karengno huang pong kiso lapen aning kiwang duji lasi bangso virus akiso pen chepa jog dunji puloti ilitum kedo ke thak ing therjer lapen munit hijan angbong kedo kachi hilonang ji lapen munit armu ke ongalong kedo dedet ji lapen mask kachikop sanitizer pen rikachar sam lapen sabun pen minute isiapor unback rikachar sam edji aphan ta puthot doctor atuma hin pen than pachini pon news desk report public tv Karbi Anglong Karbi kuru searching room maya tumpen social media chetayalong risk in Facebook ke toga puthak pherang ke tumaphan ke phapang Lason si ke damtang ar koini phaitrok arni Karbi kuru searching room amai KKCA ahin pen pherang ke phaponang koga theke ke damtang ni phaipho arni AP Chelsea Klembang Law Secretary Samson Teron social media ahong jailong Risk in Facebook ke toga jok lapen alangli karkli ka phejo atuma phan ke langrem pen rongker arni si alangli laso puthak social media ahong jayalong post lo halapu KKCA kong chunbang Wilson tisopen pachini alangli phan nithom an apor pipo jongsi alangli nilitum KKCA asong athengnu dia chohang hete non hejong kangpu pon district council court along kes kipilo pusi alang liphan pherang kya bitung athengnu nang pachini don tangte alang li kaning je alam thele arjupon iksina news desk report public tv Karbi Anglong Kardom Pini ni tum tong se kot pen pharangke atum phananga chuhang mangala puhilo ni tum ning duk pigan Athema atumi herjong nitum than thili ka chepa mialong Karbi arat hakko pirthe kang dupen artli don suri arnam pharo nangki suna hot pen si laso rong reng sang pen aprang hadak arnam pharo tum pen si rong kerong oke bang hakko hot pen si na artli bom na artli bom si pini an ta na artli bom lo la son kartli bom ahut la nitum ningarong aje arong suri rup suri nihang nijang nirep nitura Karbi anta se artli bom lo tumi ga kado betar klipet lo sila sokar klia long inut APHLC law secretary lo lang like law se ka charli lo Samson tero na ke hai ke tok abang ke rest in peace pusi ke tok alang li aphi ta ke chepakeng man bori lo edit alang mithanga ko chi edit hulo seta inut ke tek ser abang alang li party ka solai abang Pulutang te lapuson rongke rani thek lora bangke rest in peace pu bangke tok nang ni asilage ni tum ning duk pik lo ni tum KKCA Karbi kuru sar chigro amai pe ni tum long alangli phan ni tum ni thom
an apor pipo pini pen jong si ni thomang bong yong si alang li ni tum ke sie long wang pen dia na cho hang phan wang be protang te ni tum karbi customary lo ing pu pon elo pini asila dak karbi customary lo long ni tum alang li han lam hoi pinang kok po apen ake ni tum chole ke hang kali kara tum dolang apen kaprek latson hempu mukrang lasingja song son karbiong hariamai ni tum chelang pet pe ni tum lage ing saji alang li kopi kama thadam pensi rong kera ni chini lorle la so rest in peace pu alang li la so word bang ke tok det ma lage chok chi pi khang yang lo na si ni tum ke lage asap uta diyaun ni tum alang li ni thom apor ke piateng ben bang nang po ke sie long la lo jo si nom bang mai phule paning je na lalu alam the bangke nili tumta la media kadu kawe mate la Facebook kadu kawe ni tumta lang kribom ta ke messenger phansi ni tumta kamatha munir ke kaprek adoram mate anim dopu thizala so nimang bong chipunang ne nim ke mesen hormu arna mania kampina la si karkli ke phejo ni ta la rest in peace o nang ke tok do ma chok chi de ji la chi ni tum kuru sara mai ni la mai phu benta alang li phan sodak pen sipulo dalang li non ni thom angbong la non le tuma kong chun bang ki poteng si ni thamang bong thang alang li ladak aki mi tokte mate ni tum phanta thang alam ma be plote dak pini customary ta kang pulo la dak sin le tum lo pali cheng po pusi daling phan bang pachini lam the la anvel la no tok de lo mistake lo pusi kwa sao mistake kali la alang li no loyal no da ke the no da aki sar pulurang te la ke ladaka phola ji alama be lake diaun edeji dason ge la salang li jongjung sidame ne tumalong wangsi nang chisika nang ko ke chok che pui dalam Facebook pe na kam chok ki ni tumwa ge songari mate eli tum ani mang teng se che claim da ni tum kurusara tum ta kar kli phejo anun kaprek adon kaprek anim kaprek aron kaprek phani tum pudam de kadu ka beta yar nam sibelo nang tum ta ar nam lo ni tum ta ar nam lo chipunang ne pusinilum kagita la solam bang than pon werlo na se ar nam phan cho bairi lapen tirima phan chong thuri palam sini tum kaita en pon werlo cho bai nang ne si cho kai nang ne karbi hiam ta palam la da chini li an ba chini si nilam hing tang ko la Anglong kiri dingsu LP school along Assam government pen ke pathik pon gunotsap ke jengsi angdeng misen pen ke paman pon Pini arkoi ni phaitrok surihini ra ingkoira phon denaronga hichia dunghet Anglong kiri LP school along Assam government pen ke pathik pon gunotsap ke jengsi arni Anglong kiri LP school headmistress mate lo thanbang phi basa BP pen gunotsap aputhak lamthi than pachini pon Lapen SMC President Buddhoram Ronghang Pensi Lama Ing Thurponlo Assistant Lothan Bangphi Bonti Baglari Tami Parents Atumaphan Lamthi Jumisen Pen Than Pachini Ponlo Lo Charlie Au Somar SMC member Mother Group Lapen Lo Charlie Au Somar Api Apotum Chitong Dunrinti Denarong Penili Tuma Pherangke Arun Terang Nangkilo Abirta News Desk Report Public TV Karbi Anglong
Pini Anglong LP School long Assam government ni patikan gonusok 6 January 2025 ini plek hukum elo laben nadak staff long ahead by the facility lapen assistant bangki by the lapen kaya ni kini sarap din ni by the asi Pini bang kecing silo circulation lo lapen pinap bang ke kelas depo pinap dik 8 Januari bang ke lapen external bang ko kasi la kadowe student teman-teman ni pilih percintaan aja uniform lah hai sami paklar pun no kasi ni tu dak ini circulation ceng pun po kasi ala reporter kan kerangki kan tani dak kan tek po surya kardom pajir lo la penjulo ni hin penansi ni bilang thei ri dicek lo kalbo